ou ena bann problem lasante, ou bizin bann konsey, Rising News pe prezant enn nouvel emision, Konsey Mediko-Pratik, anime par le dokter Ritesh Gajadhar, sak zedi apartir de 19h lor nou website e lor nou paz Facebook. Pa ezite pou anvway nou zot bann kestion atraver Facebook. E bonswar bann internot. E azordi nou pou koz inpe lor lagrip, e osi koni bann common cold. E an term medikal, nou apel li enn URTI, setadir enn upper respiratory tract infection, ki, kom lenon le dir, li afekte lene, lagorz, le sinis e osi, an kelke ka, le larinks. Se enn infeksion viral an mazorite de ka. E nou ena plis ki 200, 300 mem, bann strain, bann diferan tip de viris ki donn sa malad la. E biensir, kifer nou trouv dimoun gagn li dan sertenn sezon, sanzman letan, parski bann viris la, ena boukou ladan, li bann viris sezonel, setadir dan sanzman letan, lerla ki li vinn plis aktif. Sa bann sintom ki nou gagne, nou konn lagrip, ena dimoun, mo gagn touse, mo gagn lafiev. Bon, tousala kifer li vini, se akoz sa viris la, kan li rant dan lekor, lekor li prodwir enn reaksion. Li larg bann mediater anti-inflamatwar pou al konbat sa viris la. E se sa bann mediater anti-inflamatwar la ki donn bann sintom. Alor, transmision, seki inportan, nou bizin kone kouma nou gagn li. Li travers atraver ler. Alor, si enn dimoun pe touse, enn dimoun ki deza malad pe touse, ou pe eternie, ou si kelkenn de malad, li finn tous bann obze, nou al tous bann mem obze, e nou kapav gagn infeksion la, nou osi. E sirtou, li inportan nou kone ki dan trwa premie zour linfeksion, li plis kontazie. Apre so bann katriem, sinkiem, siziem zour, li diminie. Donk, se sa trwa premie zour la ki li plis inportan nou pran kont. E normalman, si enn dimoun inn gagn le viris, dan anviron 12 er tan a 18 er tan, li fini koumans devlop so bann sintom. So bann sintom, se kwa? Touse, nene koule, nou gagn ou nene kapav bloke, pa pe koule, hein, nene sek, nou gagn sore throat, setadir lagorz koumans fer mal, gagn douler inpe zeneral, bann generalized body ache, nou gagn lafatig, douler latet, perdi lapeti, e dan sertenn ka, dan bann zanfan sirtou, e bann nouvone, e bann zanfan, nou gagn lafiev osi. E biensir, ena ka nou gagn flem, tousa ki kapav varye, enn flem kler, likid, a epe, zonn, ver. Alor, li inportan nou konn rekonet bann sintom pou kone ki so mars a swiv, ki so bann tretman ki ena. Premie zafer, nou pena pou donn antibiotik pou enn ka d'infeksion viral. Parski kouma nou dir li, antibiotik se pou bann bakteri e viral se pou bann viris. Nou pena okenn antiviral ki vreman efikas kont sak strain de sa viris la. Me malgre sa, le minister pe donn bann vaksinasion ki li iminiz nou kont bann viris ki inpe pli potent, setadir pli afekte nou, bann seki pli for la, nou fini iminize. Me biensir, nou pa iminize kont 200 a 300 strain. Alor, li inportan ki nou konn so mars a swiv, setadir antibiotik, li pa prekonize. Si nou donn antibiotik, demin, kan ou'nn gagn enn infeksion bakteri, sa mem antibiotik ki ou'nn fini servi la, li kapav deza rezistan pou bann lezot bakteri. Alor, li, dapre le protokol, nou plito pa donn antibiotik. So bann tretman, li plis bann tretman sintomatik, setadir bwar delo bien, manze bien. So bann medikaman ki nou pran, pena okenn medikaman ki, kouma mo dir, pou fini malad la, me nou kapav pran bann konprim pou bann douler, bann anti-inflamatwar ki pou ed nou santi nou mie. Li kapav dire de 7 zour a 10 zour, a mem a 12 zour. Normalman, dan 50% de ka, 7 zour, li fini ale. So sik viris la, li fini, donk nou santi nou normal. E dan anviron 90% de ka, ziska 10 zour a 12 zour, li fini ale. Ena sertenn ka ki li persiste ziska mem 14 zour avan li ale. Alor, nou bizin fer enn diferans ant le common cold ki nou gagne, li ase komin, e linflienza. Linflienza, li ena lafiev e so bann sintom, li boukou pli serye, setadir ke touse, so bann flem, so bann high fever sirtou, sa li diferan. Me bann common cold, nou kapav tret li sintomatikman, lakaz, evit exposure ek freser, e bann hot beverage, setadir bann fri, bann zi so, bann bwason so. E bon, sirtou seki nou bizin pran kont, se bann personn aze, e bann zanfan, e bann madam ansint. Parski ninport ki infeksion, li diminie zot kapasite iminiter. Alor, sirtou zenn, bann zanfan, bann adilt, bann personn aze e bann pregnant women. E si ou ena kit sintom, ou pa pe kone, sirtou al ou dokter pli pre, ou mem a bann dispanser, lopital, e fer enn evaliasion, e pran enn tretman pou kapav pas sa sezon la san tro de mal. Mersi. Si ou ena kit kestion, ou kapav adres ou sur le site e ladres ki pou mansione apre. E nou pou revinn avek bann kestion, nou pou reponn zot dan enn emision ilteryer. Mersi.